kaki kiri, dihentakkan kaki kanan, agar badan sehat dan kuat untuk kita memuji Tuhan. Goyang kiri, goyang kanan, goyang ke kiri, goyang ke kanan. Pusing kiri, pusing kanan, pusing ke kiri, pandang ke depan. Adik-adik, mari kita berdoa. Tutup mata, lipat tangan, tunduk kepala. Tuhan Yesus, pada hari ini kami mengucap syukur karena kami boleh berkumpul bersama untuk beribadah dan memuji dan memuliakan Engkau. Berikan kami hati yang tenang supaya kami boleh melakukan yang Tuhan mau. Amin. Amin. Adalah sukacita di hatiku, di hatiku, di hatiku adalah sukacita di hatiku. Diberikan Tuhanku, aku bahagia bersukacita. Ada kasih Yesus di hatiku, aku bahagia bersukacita. Ada kasih Yesus di hatiku. Jadi sekarang kita teruskan dengan doa persembahan untuk uang persembahan yang telah diberikan. Setelah selesai doa persembahan, kita teruskan dengan doa Bapa kami. Mari kita berdoa. Tuhan Bapa kami yang di surga, uang persembahan ini kami persembahkan kepadamu. Berkatilah supaya bukan hanya barang dan uang yang harus kami berikan, bahkan tubuh dan jiwa seluruhnya menghormatimu. Dalam nama Tuhan kami Yesus Kristus, kami memohon. Bapa kami yang di surga, dikuduskanlah namamu, datanglah kerajaanmu, jadilah kehendakmu di bumi seperti di surga. Berikanlah kami pada hari ini makanan kami yang secukupnya, dan ampunilah kami akan kesalahan kami, seperti kami juga mengampuni orang yang bersalah kepada kami. Dan janganlah membawa kami ke dalam pencobaan, tetapi lepaskanlah kami daripada yang jahat. Karena Engkaulah yang mempunyai kerajaan dan kuasa dan kemuliaan sampai selama-lamanya. Amin. Kubuka Alkitab, lalu kubaca. Srek, srek, srek. Firman Tuhan ada di hatiku, ada di langkahku, terangi hidupku, dan terus bertumbuh singgah di jiwaku. Berbuah, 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 berbuah. Shalom kanak-kanak semua, sekarang kita akan mendengar dan mempelajari firman Tuhan yang dipetik dari ayat Alkitab, yaitu Kejadian pasal 17 ayat 1 hingga 2, ayat 15 hingga 22, pasal 18 ayat 1 hingga 15, pasal 21 ayat 1 hingga 7, yang bertajuk Abraham dan Sarah tertawa. Beberapa tahun berlalu sejak Ismail lahir. Sekarang, dia telah menjadi seorang remaja berusia 13 tahun. Abraham sangat gembira. Dia hampir lupa tentang janji Allah. Suatu hari, Allah berfirman kepada Abraham, "Akulah Allah yang Maha Kuasa.
hiduplah di hadapanku dengan tidak bercela." Abraham lalu sujud menyembah Tuhan. Tuhan berfirman lagi, "Aku akan memberkati Sarah dan memberikan kepadamu seorang anak lelaki." Dia hampir berumur 100 tahun, dan Sarah pula sudah berumur 90 tahun. Dalam hati Abraham, dia tertawa. Bagaimanakah mungkin mereka akan mendapat seorang anak lelaki? Abraham berkata, "Berkatilah Ismail, dan biarkanlah Ismail menjadi anak yang telah dijanjikan itu." "Tidak," jawab Tuhan. "Sarah istrimu akan mempunyai seorang anak lelaki, dan engkau akan memanggil dia Ishak. Apa yang telah dijanjikan aku, selalu aku genapi. Aku juga akan menjaga Ismail. Aku akan memberkati dia, supaya suatu bangsa yang besar akan lahir daripadanya. Tetapi Ismail bukan anak yang telah dijanjikan. Sarah akan melahirkan bagimu seorang anak lelaki, dan engkau akan memanggil dia Ishak." Tidak lama selepas itu, Abraham duduk berdekatan dengan pintu masuk kemahnya di bawah naungan sebatang pokok yang rindang. Hari sudah pun tengah hari, dan angin panas bertiup di dataran itu. Abraham duduk di sana sehingga dia hampir tertidur. Tiba-tiba, Abraham terjaga daripada tidurnya. Ada 3 orang lelaki berdiri tidak jauh darinya. Abraham tidak mengenali mereka, tetapi dia segera bangun untuk menyambut mereka. Dia tunduk kepada mereka dengan hormat dan berkata, "Janganlah berjalan terus melepasi tempatku, tetapi singgahlah di sini untuk berehat. Hamba-hambaku akan membawakan air untuk tuan-tuan, supaya tuan-tuan dapat membasuh kaki. Duduk dan berehatlah di bawah pokok yang ini. Aku akan membawakan makanan untuk tuan-tuan supaya tuan-tuan boleh makan, supaya tuan-tuan akan mempunyai kekuatan untuk meneruskan perjalanan." 3 tetamu itu menerima pelawaan tersebut dengan senang hati. Mereka pun duduk di bawah pokok tersebut. Tetapi Abraham menjadi sibuk sekali. Dia meminta hamba-hambanya untuk membawakan air untuk tetamu-tetamunya. Kemudian dia mencari Sarah di dalam kemah. Dia berkata, "Sarah, tolong ambilkan tepung yang terbaik dan buatlah roti untuk tetamu istimewa kita." Selepas itu, Abraham pergi ke padang di mana ternakannya sedang meragut rumput. Dia memilih anak lembu yang terbaik dan meminta hamba-hambanya menyediakan masakan yang terbaik. Walaupun semua orang sibuk, mereka berasa gembira kerana mereka tidak selalu menerima tetamu. Selepas makanan telah disediakan, Abraham sendiri yang menghidangkan makanan itu kepada tetamu-tetamunya. Semasa mereka sedang makan, Abraham berdiri dengan hormat dan menemani mereka. Sarah pula menunggu di dalam kemah. Mengikut adat, tidak sopan bagi seorang wanita untuk hadir di antara kaum lelaki ketika mereka sedang makan. Tetapi Sarah berdiri berhampiran dengan pintu masuk kemahnya supaya dia dapat mendengar perbualan mereka. Selepas tetamu itu selesai makan, salah seorang daripada mereka berkata kepada Abraham, "Di manakah istrimu Sarah?" Jawab Abraham, "Di dalam kemahnya." Kemudian tetamu itu memberikan satu janji yang indah, dan Sarah juga mendengarnya. "Tahun depan, pada masa yang lebih kurang sama dengan sekarang, aku akan melawat engkau sekali lagi. Waktu itu, Sarah akan mempunyai seorang anak lelaki." Kini Abraham tahu dalam hatinya bahwa tetamu-tetamu itu adalah utusan Tuhan. Tetapi Sarah tertawa di dalam kemahnya apabila dia mendengar yang dia akan melahirkan seorang anak lelaki. Pada fikirannya, "Aku sudah tua, suamiku juga sudah tua. Bagaimanakah mungkin kami akan mempunyai seorang anak lelaki?" Kemudian Sarah terdengar tetamu itu bertanya, "Abraham, mengapakah istrimu tertawa? Mengapa dia berkata dalam hatinya, 'Bolehkah aku mendapat anak sekarang sedangkan aku sudah tua?' Adakah terdapat perkara yang sangat sukar bagi Allah? Aku akan datang kembali kepadamu pada tahun depan. Waktu itu, Sarah akan mempunyai seorang anak lelaki." Sarah berasa takut dan menyangkal. "Aku tidak tertawa." "Oh ya, kamu tertawa tadi," kata tetamu itu. Sarah juga turut menyadari bahwa tetamu-tetamu tersebut bukanlah tetamu biasa. Mereka adalah utusan Tuhan. Adakah benar bahwa dia mempunyai seorang anak lelaki pada tahun hadapan?
dia mula berasa gembira. Apa yang dikatakan oleh utusan Tuhan itu benar-benar terjadi. Dalam tempo setahun, Sarah melahirkan seorang anak lelaki. Abraham menamakannya Ishak. Sarah berasa sangat gembira karena apa yang dijanjikan Tuhan kepadanya akhirnya telah digenapi. Sarah mendukung Ishak dan berkata, "Tuhan sudah membuatku tertawa, dan setiap orang yang mendengar mengenai kelahiran Ishak akan tertawa bersamaku. Aku telah melahirkan seorang anak lelaki bagi Abraham pada hari tuanya." Sarah merasakan Tuhan juga turut bersukacita. Semua yang mendengar berita itu bertanya, bagaimanakah seorang lelaki dan seorang wanita tua dapat mempunyai seorang anak? Tetapi semua jiran mereka turut berasa gembira untuk mereka. Sarah dan Abraham tertawa dengan penuh sukacita. Tepat sekali nama Ishak yang diberikan kepada anak lelaki itu yang bermaksud dia membuatku tertawa, karena setiap orang yang mendengar tentang kelahirnya akan bersukacita. Ishak bertambah besar dan Abraham sangat mengasihinya. Dia sentiasa ingat bahwa Ishak adalah anak yang telah dijanjikan. Mereka memberitahu Ishak mengenai Tuhan yang sangat baik kepada mereka. Abraham mengajar Ishak untuk mengasihi dan mentaati Tuhan dan berdoa kepadanya. Abraham dan Sarah sangat berterima kasih kepada Tuhan karena telah memberikan Ishak kepada mereka. Melalui pelajaran ini, kanak-kanak akan mengetahui bahwa Tuhan akan menggenapi semua janjinya, dan kita juga bergembira atas kelahiran Ishak dan bersyukur kepada Tuhan untuk semua perkara baik yang telah diberikannya hari demi hari. Mari kita berdoa. Tuhan Yesus Kristus, terima kasih untuk cerita Alkitab yang sudah kami belajar, yang mengingatkan kami bahwa janji-Mu itu adalah pasti, dan kami boleh mengharapkan Engkau Tuhan dalam kehidupan kami. Ya Tuhan kami di sorga, ajari kami untuk terus mengucap syukur di dalam segala pernyataan janji-Mu, serta kami mampu bertahan dan terus giat di dalam doa. Yang kurang Engkau cukupkan, yang tidak ada Engkau beri supaya ada, dan yang tidak sehat Engkau urapi dan berkati. Beri kesembuhan di dalam nama Yesus Kristus. Haleluya. Kami sudah berdoa. Amin. Kejadian pasal 21 ayat 1. Tuhan memperhatikan Sarah seperti yang telah difirmankannya, dan Tuhan melakukan kepada Sarah seperti yang telah dijanjikannya.
di Kau, oh Tuhan. Umara kokoy di Kau, umara kokoy di Kau, umara kokoy di Kau, oh Tuhan. Umara kokoy di Kau, umara kokoy di Kau, umara kokoy di Kau, oh Tuhan. Minda mo okoy di Kau, minda mo okoy di Kau, minda mo okoy di Kau, Bapatan. Minda mo okoy di Kau, minda mo okoy di Kau, minda mo okoy di Kau, Bapatan. Shalom anak-anak yang dikasihi di dalam nama Tuhan Yesus Kristus. Selesailah kelas sekolah minggu online kita pagi hari ini. Mari saya pimpin anak-anak ke dalam doa berkat. Tuhan memberkati engkau dan melindungi engkau. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan memberi engkau kasih karunia. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan memberi engkau damai sejahtera. Mari anak-anak kita semua yang percaya Tuhan Yesus, mari kita sama-sama katakan amin.